Hey guys, it's me Meisha. So kali ini aku mau bikin video dari MC Slime Store. Yeay. Ini emang udah kebuka tapi aku belum tahu isinya apa. Nah, aku kencengin lagi karena ini mau surprise. Aku juga lupa aku pesan apa, soalnya ini udah lama banget aku pesen, terus dia baru datang sekarang. Dan nama aku Meisha, terus di bawahnya ada tulisan MC Slime Store underscore. Dulu dia punya Instagram tapi sekarang udah dihapus gitu dan ke log out. Oke. So ya, ini kita buka aja. Ini aku copot dulu ya. Aku takut. Oke, ntar kalau udah dibuka aku kasih tau. Ya udah, aku buka. Aku nggak tahu isinya apa. Ini belum aku lihat sama sekali. Hebat kan? Tadi ada Eci, dia mau bikin videonya juga tapi dia udah kabur ke Jepang. Aku bikin videonya jadi sendiri guys. Oh, MG. Apa? Dan ya, ternyata double. Gila. Itu tutup. Iya gila. Ini aku taruh. Ini aku bakal jelasin nanti. Dan ya. Nih. Oke, itu adekku. Jadi aku temen. So aku bakal jelasin satu-satu. Ya, maaf ya kalau durasinya itu kecepetan dari 2 menit. Ya baru 2 menit karena aku masih buru-buru main HP dulu. Yang pertama aku beli ada Hello Kitty donut. Ini yang box tapi boxnya nggak ada. Kayaknya boxnya nggak ada. Oke, aku cek dulu di DM. Iya benar, boxnya nggak ada. Katanya dia boxnya itu rusak, jadi ini dikurangin harganya. Thank you ya. DM di line udah bilang. Kan dia udah kehapus gitu. Thank you. Nih baunya coklat banget. Naik satu ini Eric Monkey, gila ini lucu banget. Ini kalau di kamera kelihatannya plastiknya crumpled, ya ini enggak kok. Nah udah disolasiin, terus ini distraposin. Lucu banget. Thank you. Yang terakhir ini adalah Punimaru Super 5 Animals kan. Punimaru Animals yang papi ban. Ini dikinya dia double packaging. I know ini double packaging. So squishy. Lucu banget, ini aku nggak mau buka. Ya karena di staples kan. I know. Bodo amat. So ini tadi alamatnya. Ini enak banget bau butternya. Gila. Coba ya, kita coba. Aduh. Udah 4 menit. So itu dia video aku. Jangan lupa like, subscribe, and comment. Aku bakal bikin video lagi tapi nggak tahu kapan. Haul from Jogja. Dah. Sampai ketemu besok. Bye.